Généralement, on peut penser qu'une femme s'achète un voire deux manteaux par saison hivernale. Mais la duchesse de Cambridge, elle n'est pas n'importe quelle femme. Kate Middleton est l'épouse du prince William, qui appartient à la famille royale britannique. Avec ce joli titre, vient aussi une impressionnante garde-robe à en faire pâlir n'importe quel shopping addict. Et s'il y a un vêtement que Kate Middleton adore tout particulièrement, c'est justement les manteaux et les robes-manteaux. Elle en possède des dizaines et dizaines. Le Daily Mail a décidé de s'intéresser au dressing de la duchesse de 38 ans, et révèle des chiffres pour le moins étonnants. Selon les informations du tabloïd qui a enquêté, Kate Middleton a porté plus de 100 styles de manteaux différents au cours des 10 dernières années, dont 37 couleurs différentes. Plus étonnant encore, la garde-robe hivernale de Kate Middleton s'élèverait à 92. 788 livres, soit plus de 102 000 euros. Parmi la centaine de manteaux, il y en a un en particulier qui coûte 8 400 livres, soit plus de 9 200 euros. Cette jolie pièce est un manteau de la maison de couture Chanel, accessoirisé d'une ceinture. La duchesse l'avait porté lors d'un séjour à Paris, en mars 2017. Du bleu, en veux-tu, en voilà. Justement, la duchesse se plaît à honorer le pays où elle voyage avec une marque du dit pays étranger. Dans sa garde-robe, 80% des pièces de l'épouse du prince William sont d'origine britannique, qu'il s'agisse de marques célèbres ou moins connues. Dans les 20% restants, on retrouve 10% de pièces italiennes, dont des manteaux signés Max Mara, Dolce & Gabbana et Miu Miu. Impossible de ne pas citer la créatrice vénézuélienne Carolina Herrera qu'elle adore. Quant aux couleurs, celle que Kate Middleton porte le plus est le bleu avec plus d'un quart de ses manteaux, suivi du rouge et du vert. En revanche, c'est le rose qu'elle porte le moins. La duchesse aime beaucoup accessoiriser ses manteaux avec des chapeaux en premier lieu, puis des broches, des gants, rajouter des cols en fausse fourrure et enfin des écharpes.